Bože sa svojih visina, kako pade naša Posavina, nek se čuje i neka se znade, kako naša Posavina pade. Želja nam je svakoga Hrvata, da li si pala ili si predata, od Doboja, Dervente i Broda, od Žakšama su Hrvatne oda. Pričali su koji su na vlasti, Posavino nikad neće spasti, ali ne prođe ni 2 ni 3 dana, ode naša Posavina ravna. U 1992. godini i datuma 6. listopada, drage naše Posavine pada. Na brzinu povlačenje poče, sve ostade, Bože dragi oče, pune kuće, štale i garaže, a četnici baš tako i traže. Trebalo je reći svome puku, ko šta ima na vreme da vuku, da se spasi šta se spasit može, korisno bi bilo dragi Bože. Nije lažno trebalo govorit, kao da će sa njima polovit, bježe ljudi na sve strane lete, majka svoje zagrlila dijete i na svoje priteže ga grudi, tužno viče pomozite ljudi, a komšija doziva komšiju, ostavljajte kuće i avliju, da pobjegnu brzo na ulicu i da spase svoju porodicu. Traže majke dječicu nejaku, traže djeca svog oca i majku. Tato Srbin Posavinu radi, nastradaše i stari i mladi, osta Bosna bez struje i vode, Posavina bez svoje slobode, osta Seka bez rođena brata, Posavina bez svojih Hrvata, sve ostade moj rođeni brate, svako bježi da ga ne uhvate, svako viče bježimo što prije, prema Brodu dok još kasno nije, ko šta imao sve četniku osta, svako žuri do Savskoga mosta. U koloni plaču cvile majke, nose djecu stare i nejake, još ako nam Savski most poruše, ko će spasit napaćene duše. Kad smo došli na ulazu Broda, koliko je hrvatskog naroda, preko mosta nekoliko sati, kao mravi posavski Hrvati. Svako plače, za glavu se vata i proklinju vođu ovog rata, od sveg svoga što sa sobom uze, najlonu vreću i u oku suze. Dragi moste, naš voljeni brate, primio si posavske Hrvate, da su tebe sušili u rodu, morali bi skakati u vodu.